Ti napalabas, napanda Manayon ken Lakay Kulidaw iti uma ni Baket Dammay iti labes ti saguday tapno ammoenda no ania ti kasasaad ni Gunday. Ngem awan ti nadanonda kadakuada a tallo, kada Lakay Kiwing ken Baket Singban. Sinapulda ida, ngem saanda ida a nasarakan. Iti maysa a rabii, dimteng ni Lakay Kiwing idiay ayan da Manayon ket impakaammona a natayen ni Gunday. Nagladingit da Manayon gapu iti daytoy. Iti kabigatanna, nagpakada ni Lakay Kiwing ta adda agasanna a kabagianna. Dita a nagduadua ni Manayon ket atapenna a saan a pudno a natay ni Gunday. Kabayatanna, inkeddeng met ni Baket Dammay a mapan iti kalapaw iti umana a pakaag-agasan ni Gunday, ta kiddawenna kada Lakay Kiwing ken Baket Singban nga ipanda daytoy iti amianan a lugar a paglemlemmenganda iti apona gapu ta nataltalged idiay. Iti met sabali a bangir, nadlaw ni Kulig-o a kasla nagaburan laeng iti daga ti tanem ni Gunday. Isut' gapuna a pinakalina daytoy ken ni Akliw. Ket naduktalanda a pudno a narabaw laeng dayta a tanem. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ay, sus, Pangulo! Narabaw laeng daytoy tanem ni Gunday. Isu a kasla naparabawan laeng iti daga. Saan a pudpudno a tanem. Makitam ita, Akliw. Pudno ti atapko. Apay ngay? Kayatna a sawen, awan ti bangkay ni Gunday ditoy. Kasta nga agpayso. Nangipanan ngarud ni Baket Singban iti bangkay? Dayta ti kayatko a duktalen, Akliw. No apay nga impanawna ti bangkay. Ket kampay idi, intanemna ni Gunday ditoy. Wen ngarud, Pangulo. Apay ngata? Napanna ngata intanem iti sabali a disso? Nasken a sapulenyo ni Baket Singban tapno sungbatanna daytoy. Sadino ngay ngata ti pangsapulanmi kenkuana, Pangulo? Uray sadino, basta sapulenyo. Wen, Pangulo. Idatagyo kaniak a sibibiag. Alawag kadi. Wen, Pangulo. Nay, apay ngay? Awan met da Singban ken Kiwing ditoy kalapawko nga agpapan ken ni Gunday. Apay ngay? Ket ditoy met ti kuna ni Singban a nangipananna ken ni Gunday. Ngem sadino ngata ti pakasarakak kadakuada? Padasek ida a sapulen iti daytoy a disso. Amangan no napanda iti paset a nalemlemmeng. Mapanak iti daydiay a banda. Nasken a masarakak ida, ta kayatko a makita ni Gunday. Sapay la koma ta nakalasat iti peggan. Nakaturogen ti apok a sinaklotmo, Kabsat Sinay. Wen, bay-am ta maturog latta. Ay, pampanunotek ni Gunday, Bangsalan. Kumusta ngatan ti kasasaadna? Wen ngarud, sapay la koma ta malasatanna ni patay. Nalaing a mangngagas ni Lakay Kiwing. Isu a sapay la koma ta nasayaat latta ti kasasaad ni Gunday. Ken makasubli met laeng ditoy Sinamar. Wen ngarud, nagsayaat a tao ni Gunday. Awan ti makunak kenkuana. Wen met, uray dagiti kalugarantayo ket makatunosanna. Pudno dayta, Sinay. Sayang. No koma ta awan asawa ni Gunday, mabalinda latta koma ken ni Pangulo Manayon nga ituloy ti ayan-ayatda. Wen ngarud, ngem saan met ngaruden a mabalin. Nupay kasta, Nadekketda latta iti tunggal maysa, ket nasayaat ti panaglangenda. Ngem agpatinggada laengen dita. Wen a, ania ngarud ngay? Ket sapay la koma ta agimbagen ni Gunday, ket makasubli metten ditoy Sinamar. Kasta kano ti napasamak, ket natayen ni Gunday. Apay ngay? Saan a mabalin. Natayen ni Gunday. Diak patien. Pinatay ngarud ni Kulig-o. Ti awanan bain a Kulig-o. Masdawak a. Ta asawana, ngem pinatayna ketdin. Ania a klase ti panunot ti adda kenkuana? Nagsayaat ni Gunday, ngem pinatayna ketdin. Saan a mabalin. Ibalesko ti papatay ni Gunday. Ibalesmo? Sino ngay ti balsem? Ni Kulig-o. Ania? Apay, kabaelam aya ni Kulig-o? Kabaelak. Ken kasanoka ngay a makabales? Ket nakabaludka met. Rukatannak, Igas. Mapanak ita met laeng idiay saguday. Ket balsek ni Kulig-o. Ania? Saanka a makaruar dita, Akir. Agingga tungpal biagmo nga addaka dita a nakapupok. Dayta ti dusa ti traidor ken aginlalaing a kas kenka. Rukatannak, Igas! Ta mapanak idiay saguday. Balsek ni Kulig-o! Adtoy ti agasmo, Manong. Inumemon. Agyamanak, adingko. Manong, kumusta itan ti riknam? Mayaten. Kabaelakon ti bagik. Ngem, saan a mabalin a pilitem ti bagim a mangaramid iti saanmo pay a kabaelan. Amangan no makapadakes kenka. Wen, Linaya, dika agdanag. Ammok ti planom ita, Manong. Sapulem ni Gunday. Ha? Ngem pangngaasim koma, ta saan pay nga ita. Agpapigsaka pay nga umuna. Dika agdanag, Linaya. Tungpalek ti imbagam. Agyamanak, Manong. Ngamin, no dakes ti mapasamak kenka, ad-addan a parikut. Isu a nasken nga agpaimbag ken agpapigsaka pay iti husto, sakbay nga agdakiwaska. Rabiin, ket nasken nga awan ti makakita kaniak ditoy saguday. Nasken a maammoak no sadino ti ayan ni Gunday. Idiay balay ni Singban ti papanak. Bareng madanonko idiay. Rummuarakon ditoy naglemmengak. Nasipngeten, ket saannak a basta mailasin no adda man masabatko. Kumusta ti pagnayo, Akliw? Awan, Pangulo. Saanmi a nasapulan ni Baket Singban. No sadino la ditan ti naturturongmi, ngem dimi nasarakan. Ania? Ngem inton bigat, mapankami iti sabali a lugar, Pangulo. Mapankami iti lugar idiay amianan, wenno idiay laud. Sige, sapulentayo daydiay a baket. Apay, Pangulo? Umayka met? Wen, ta apaman a makitak daydiay a baket, rugiakon a parigaten. Parigatem ni Baket Singban? Wen, gapu ta nakabasol kaniak. Ania ngay ti basolna, Pangulo? Basolna, ta pinagparangna nga intanemna ti bangkay ni Gunday. Ngem impanawna met gayam. Pangulo? Isu nga inton bigat, makipagsapulak met. Ala, umunegtan dita kalapaw, Akliw. Aginanatan. Iti kasta, masapata nga agriing inton bigat, ket masapa ti panagsapultayo. Wen, Pangulo. Saan! Dika umasideg kaniak! Saan! Adayo, Anna! Naglabbaga dagiti matam. Saket, daradara dayta kawesmo. Ania dayta iggemmo? Kumpay daytoy, Kulig-o. Aramatek kenka tapno mapukawka metten Ditoy saguday, pinataynak. Isu a balsenka. Saan! Saan! Ditakan! Dinak suroten! Pataywannak! Saan! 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 Ay! Annay ko. Nagpigsa ti pukkawmo, Pangulo. Annay ko. Nagsakit ti rupak a sinipatmo, Agliw. Gapu ta dika met mariing, Pangulo. Oh. Nakigtotak pay kenka. Kunak no ania ti napasamak kenka. Nagtagtagainepkan sa met. Oh. Kasla pudpudno ti tagtagainepko, Agliw. Ania kadi ti natagtagainepmo, Pangulo? Ni Gunday. Kampay idi, ikamkamatna kaniak ti kumpay a nagdakkel. Aramatenna kano a pangpatay kaniak. Pinatayko kano, isu a balsennak. Ania? Kasta ti pudno, Akliw. Ania ngata ti kayat a sawen dayta a tagtagainepmo, Pangulo? Awan ti kaipapananna. Kayatna ti agibales, Pangulo. Saan a mapasamak dayta. Gapu ta dimmagan ni Gunday. Sige. Ituloyta ketdi ti maturog. Sige ngarud, Pangulo. Ituloytan ti maturog. Awan ti tao ditoy pagtaengan ni Singbad. Itayak pay ditoy, ngem awan ti naurayko. Isu a nalabit, immadayon. Ay, innakon, pumanawakon ditoy, ta amangan no ania pay ti mapasamak kaniak ditoy saguday. Magnaak met laeng iti umak. Idiay ti pagnaak nga agpakabisera. Naimbag nga agsapam, Pangulo. Ania ti pampanunotem ditoy paraanganyo? Ni Gunday, Siampak. Saanmo kadi a patien ti nakuna ni Tata Kiwing a natayen ni Gunday? Idi damo, namatiak, Siampak. Ngem idi agpakadan ni Tata Kiwing, ket kunana nga adda kabagianna nga agasanna, nagduaduaakon. Oh. Amangan no ni Gunday ti agasanna, saan ket a kabagianna. Pangulo. Siampak, pampanunotek a no bilang ta sibibiag ni Gunday, apay nga ilibakda kaniak? Pangulo. Apay a saanda nga ibaga kaniak ti pudno? Ngem siak, Pangulo, mamatiak a natayen ni Gunday. Ngamin, diak patien nga agulbod ni Tata Kiwing. Ania? Wen, Pangulo. Patiek a natayen ni Gunday. Ket intanemdan ti bangkayna idiay saguday. Siampak. Kasta ti pammatik, Pangulo. Ta imposible nga ilibakda kenka no bilang laeng, Pangulo. Siampak. Ngem saanka a piliten a kumanunong kaniak. Gapu ta ti pammatim, ket sibibiag pay laeng ni Gunday. Ania? Mapanka idiay kabisera, Manong? Wen, adingko. Ngem, Manong, saan pay a naan-anay ti pigsam? Kabaelakon ti bagik, Linaya. Sapulem kadi ni Gunday? Wen. Manong, aklonek a napateg metten kaniak ni Gunday gapu iti kinaimbagna. Nasayaat a tao. Ngem saanna met a kayat a sawen nga isebbam ti biagmo gapu kenkuana. Ania? Kitaem ti napasamak kenka. Dandanika natay. Dinak maawatan, Linaya. Maawatanka, Manong. Ngem natangken ti ulom. Awan ti denggem a saok. Gapu kadi ta babaiak laeng? Wenno, gapu kadi ta kabsatnak laeng? Ania? Ngem sige, aramidem ti kayatmo. Gapu ta napatpateg kenka ni Gunday ngem dakami. Ania? Awan ti sabali a napateg kenka ita no di ni Gunday. Ti asawa ni Kuligo. Linaya. Ta dakami a kanayon a madandanagan kenka. Awan bibiangmo. Saan kadi, Manong? Isu a mapanka latta iti kaykayatmo. Sapulem ni Gunday. Ta isu ti ragsakmo. Linaya! Mabiit laeng! Linaya! Mababalaw ni Linaya iti kasta a nakunana, Pangulo. Maawatak ti riknana. Siampak. Ngamin, saan pay a naan-anay ti panagimbagmo. Ket amkenna nga amangan no ania ti mapasamak kenka. Isu a maawatam koma ni Linaya, Pangulo. Sige. Saanakon a mapan idiay kabisera tapno awan ti maibaga ti kabsatko. Nasayaat met no kasta, Pangulo. Ta uray siak, kanunongak ni Linaya. Ta kasanon, no dakes manen ti mapasamak kenka? Siampak. Nangruna, ket saan pay a naan-anay ti panagimbagmo. Wen, maawatak. Kas iti nakunak, Pangulo, no sibibiag man ni Gunday, sigurado a saan a baybay-an da Tata Kiwing ken Nana Singban. Wen, ammok dayta. Ket dayta koma ti panunotem, Pangulo. Ket no apay a naglibak ni Tata Kiwing maipapan ken ni Gunday, nalabit a dakkel ti makagapu. Ket sigurado a pagsayaatan ni Gunday. Siampak. Ket no pudno man a sibibiag, agsabatto met laeng ti dalanyo, Pangulo. Siampak, sumaatak idiay bantay. Makaammokan ken ni Manong Manayon. Linaya. Nasken nga innak kitaen ti kaanakak. Sige, makaammoka ngarud. Saanakon nga agpakada ken ni Manong. Gapu ta masuronak pay laeng kenkuana agingga ita. Linaya. Innakon, makaammokan kenkuana. No agpilit a mangsapul ken ni Gunday, nalabit a talaga a napatpateg kenkuana ni Gunday, ngem dakami. Linaya. Kasla awan serbimi kenkuana. Nangruna ti anakna. Mas napatpateg kenkuana ni Gunday. Nasakit ti nakemko, Siampak. Saan, Linaya. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo ken ni Pangulo. Nasakit ti nakemko. Gapu ta saankami a napateg kenkuana, Siampak. Ania pay napalabas? Gapu ta saan a nadanon ni Baket Dammay da Gunday iti kalapawna, napan idiay saguday, ta bareng makasaritana ni Baket Singban, ngem saanna a nadanon daytoy. Pimmanaw met laeng gapu ta amkenna nga amangan no ania ti dakes a mapasamak kenkuana. Kabayatanna, nagtagtagainep ni Kulig-o ket agibales kampay idi ni Gunday, ngem kunana a saan a mapasamak dayta gapu ta dimmagan ni Gunday. Iti sabali a bangir, mapan koma ni Manayon idiay kabisera ta sapulenna ni Gunday, ngem linapdan ni Linaya. Ket gapu ta kasla dina malapdan ti kabsatna, nakasao daytoy iti saan a maiparbeng. Inkeddengnan a sumang-at idiay bantay. Ket ni Siampak ti nangibagaanna iti adda a riknana. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Saanakon nga agpakada ken ni Manong. Gapu ta masuronak pay laeng kenkuana agingga ita. Linaya. Innakon, makaammokan kenkuana. No agpilit a mangsapul ken ni Gunday, nalabit a talaga a napatpateg kenkuana ni Gunday ngem dakami. Linaya. Kasla awan serserbimi kenkuana, nangruna ti anakna. Mas napatpateg kenkuana ni Gunday. Nasakit ti nakemko, Siampak. Saan, Linaya. Saan koma nga agsaksakit ti nakemmo ken ni Pangulo. Nasakit ti nakemko. Gapu ta saankami a napateg kenkuana. Napategkayo kenkuana. Ngem nasken a maawatantayo ni Pangulo. Nga uray saan pay a naan-anay ti panagimbagna, ket puersaennan ti bagina a mangsapul ken ni Gunday. Linaya. Dinanto pay masango ti sumang-at idiay bantay tapno sarungkaranna ti anakna. Hustoak kadi, Siampak? Linaya. Sige, Siampak. Innakon. Sumang-atakon idiay bantay. Kasta ti nakunana, Pangulo. Ket napanen. Oh. Kaguram kadi ni Linaya gapu iti kasta a nasaona, Pangulo? Saan, Siampak. Maawatak ti kabsatko. Pangulo. Sige. Agpapigsaak a naimbag. Sakbay a sapulek ni Gunday. Pangulo. Ket no kabaelak, sumang-atakto idiay bantay. Ta kasaritak ni Linaya. Sige, Pangulo. Nasayaat dayta nga aramidem. Maawatanka, Pangulo. Kayatmo a makita ni Gunday. Kayatmo a penken no sibibiag wenno saan. Ngem nasken met a maawatam ti kabsatmo. Wen, Siampak. Ipatpategnaka ti kabsatmo. Ket dina kayat a dakes ti mapasamak kenka. Maawatak ti kabsatko. Innakto kasarita. Ta diak kayat nga agsaksakit ti nakemna kaniak. Kasta, intayon, Pangulo. Sapulentayon ni Baket Singban. Wen, Akliw. Mapantayo kadi idiay kabisera? Saan. Unaentayo ditoy saguday. Mapantayo kadagiti kabambantayan wenno iti kabakiran. Ania? Wen, Akliw. Maysa a mangngagas ni Singban. Ket iti kabambantayan wenno iti kabakiran ti ayan dagiti agas. Isu nga amangan no adda idiay. Sige, Pangulo. Sursurentayo ti kabambantayan ken ti kabakiran. Saan a bali, ta adutayo met. Isu a nalaklaka, masapulantayo ni Baket Singban. Ala ngarud, inka kitaen no nakasaganan dagiti mannakigubat, ta intayon. Wen, Pangulo! Pangulo Manayon, kayat ni Akir a ruk-atantayo, ta mapanna kano balsen ni Kulig-o. Ania? Ay-ayatenna ngamin ni Gunday, Pangulo. Ania? Isu diay babai a sapsapulenna idi. Ket kayatna a balsen ni Kulig-o. Saan a mabalin a rummuar ni Akir iti pagbaludan, Kigas. Bay-anyo latta nga agtalinaed iti nakaipupokanna. Matungpal, Pangulo. Bantayanyo a naimbag tapno saan a makalipas. Wen, Pangulo. Nabaked ti nakaibaludanna. Isu a saan a basta makalipas. Nupay kasta, bantayanyo latta. Wen, Pangulo. Wen, Uncle. Kasta ti naisawangko ken ni Manong gapu iti sakit ti nakemko. Ania? Ket diak ammo no kaguranak ni Manong gapu iti dayta nga imbagak. Saan, Linaya. Saanto nga agsakit ti nakemna kenka. Gapu ta mannakaawat ti kabsatmo. Uncle. Kasta ni manongmo. Immala iti daydi amayo a sigud a pangulo ti Sinamar. Nga uray man bilang mapasaktan, saan a bumales. No di ket makilangen latta iti nasayaat, nangruna kadagiti lumukar. Uncle. Kasta ni Manayon, Linaya. Ken maysa, kabsatnaka. Ket maawatanna a naisawangmo ti kasdiay gapu ta yalikakam la unay ti karadkadna. Pudno dayta, Uncle. Ngamin, saan pay a naimbagan iti husto. Ngem kasla isebbana manen ti biagna. Linaya. Ket sapay la koma ta maamirisna dayta. Ket maawatannakto ti kabsatko. Saanka kadin a sumalog pay, Linaya? Saanen, Nana Sinay. Adda met ni Siampak a mangaywan ken ni Manong Manayon. Wen, a. Tumulongak nga agabel, Nana. Isu pay ti malpasko. Wen, adu ti sinulid. Agabelka latta. Ken kailiwko metten dagiti ubbing nga isursurok. Kumustaak met ida? Wen, a. Ta uray sika, kailiwdaka met dagiti ubbing. Kanayondaka a damagen kaniak. Kasta kadi, Nana? Isu a kunak nga urayendaka latta. Isu nga ita ta addakan, Maragsakanda la ketdin. Anti Linaya, naimbag kadin ni Pangulo Manayon? Wen, Sadok, naimbagen. Kunada, nakapuy kano ngamin a makilaban. Isu a tiniliw ni Kulig-o a pangulo ti saguday. Ania? Pudno kadi nga awan ammona a makilaban, Anti Linaya? Nalaing ni Pangulo Manayon no pannakiranget ti pagsasaritaan, Sadok. Isu met ti ammok. Ngamin, isu pay ti nangisursuro idi kaniak no kasano ti kumugtar. Ania? Wen met, Anti. Insuronak idi ni Pangulo Manayon. Ket agingga ita, diak pay la malipatan ti insurona. Kasta kadi, Sadok? Wen, Anti Linaya. Ket no dumakkelak, ti kayatko, agbalinakto a kas kenkuana. Maingel a pangulo. No bilang ta sikanto ti pangulo, Sadok, ania ti aramidem a pagsayaatan ti sinamar? Ti kayatko, maaddaan koma iti pagadalan ditoy sinamar, tapno amin nga ubbing ket agadal. Nasayaat dayta a kapanunotam, Sadok. Ket no kasta koma amin a kapanunotanyo nga ubbing, awan sabali a papananna no di agsayaat ti sinamar. Wen a. Ala, mangrugitayo nga agadal. Adalentayo no kasano ti agbasa. Ta ne, addakayon sa aminen nga ubbing. Wen, Anti Linaya. Pangulo, itay pay a saanka a matimtimek. Pampanunotem kadi ni Gunday? Tata. Pangulo, agayatka pay laeng ken ni Gunday. Dayta ti pudno, saan kadi? Wen, Tata Kulitaw. Maawatak dayta. Ngem laglagipem koma a saan a baybay-an ni Baket Singban no bilang ta sibibiag pay. Adda pay ni Lakay Kiwing a kaduana a mangag-agas kenkuana. Tata. Isu a ti nasayaat nga aramidem ita, agpapigsaka iti husto. Ket inton naan-anayen a naimbagka ken napigsaka, samonto sapulen ni Gunday. Wen, Tata Kulitaw. Ta husto ni Linaya. Kasano no dakes ti mapasamak kenka? Asino ti agladingit? Isuda, kangrunaan ti anakmo. Wen, Tata Kulitaw. Kangrunaan ti anakmo, Pangulo. Agyamanak iti dayta a pammagbagam, Tata Kulitaw. Isu nga immayak, ta nasao kaniak ni Sampak ti panagsakit ti nakem ni Linaya kenka. Wen ngarud, Tata. Ket nasayaat met ta nagtungpalka iti kabsatmo. Gapu ta pagsayaatam dayta. Ala, agpapigsaka iti husto, Pangulo. Agpaimbagka, tapno awanto ti parikut iti salun-atmo inton sapulem ni Gunday. Makabannog, Pangulo. Maikatlo a bantay ti sinang-attayo. Awan met ni Baket Singban. Oh. Napantayo pay idiay bakir. Awan latta. Awan ti pagilasinan nga adda idiay ni Baket Singban. Kayatna a sawen, napan iti sabali a lugar. Wen, Pangulo. No kasta ngarud, mapantayo iti sabali a lugar. Sige, Pangulo. Pangulo, imminumka kadin iti agasmo? Wen, Siampak, nalpasen. Nasayaat ngarud no kasta. Impalagipko laeng ta amangan no malipatam. Saanko a nalipatan, Siampak. Ket agyamanak iti panangipalagipmo. Wen gayam, Pangulo. Inton bigat, agsanaykami kadagiti mannakigubat. Irugimin ti agsanay. Sige. Sika pay laeng ti mangidaulo kadagiti kakadua. Wen, Pangulo. Sige ngarud, Pangulo. Panawanka pay. Maturogkan. Wen, Siampak, maturogka metten. Gapu ta agsanaykayo pay inton bigat. Oh, Pangulo! Adtoy ti saom. Napudot pay. Agyamanak, Akliw. Mayat, Pangulo! Inkanto bagaan dagiti kakaduata, ta ituloytayo ti agsapul. Pangulo, sadino ti lugar a pagturongantayo ita? Intayo amin idiay amianan. Idiay ayan ti adu a buaya, Pangulo? Wen, amangan ketdi no adda idiay ni Baket Singban nga aglemlemmeng. Wen, Pangulo. Nasken a masarakantayo ni Baket Singban. Nasken a maammuak no sadino ti nangipananna iti bangkay ni Gunday. Ta apay a nasken nga impanawna. Uray siak, Pangulo. Diak met maawatan no apay a kasdiay ti inaramid ni Baket Singban. Wenno, sibibiag pay ngata ni Gunday? Ania? Ta apay nga impanawna? Saan metten nga umang-anges idi rinuk-atanmi ti pannakairakedna, Pangulo. Ken adun a dara ti nagsayasay kenkuana gapu iti sukatna. Diak patien a sibibiag pay ni Gunday. Mamatiak a natayen. Ngem nasken a makitak ni Baket Singban, ta penkek dayta a banag. Ken no apay nga impanawna ni Gunday. Pangulo, madaman ti panagsanay dagiti mannakigubat. Wen, Siampak. Ad-adda pay itan ti gagetda nga agsanay. Ngamin, amangan kano no maabakda inton rumaut manen ti taga-Saguday. Isu a nasken a kanayon ti panagsanayda. Nasayaat dayta. Uray siak, agsanayak met. Iti kasta, saanen a maulit ti napasamak kaniak. Ngem saan pay nga ita, Pangulo. Agsanaykayonto inton naan-anayon ti panagimbagyo. Agtungpalak iti kayatmo. Wen gayam. Inton bigat, sumang-atak idiay bantay, Pangulo. Ket agkiddawak iti pammalubosmo. Ania? Mabalin kadi, Pangulo? Sige. Duatan a sumang-at. Sige, Pangulo. Ket agyamanak. Pangulo, nagadayon ti pinagnatayo. Nabannogakon. Mabalin kadi nga aginanatayo? Sige. Kakadua! Aginanatayo pay! No koma ngamin ta naglugantayo, Pangulo. Ti saantayo koma a nabannog. Paggasgastosan laeng ti ammom, Akliw. Nagadutayo. Kuentaem no mano ti bayadantayo iti lugan. Kua, makabannog ti magmagna, Pangulo. Agrekreklamoka kadi? Saan, Pangulo. Ibagam laeng no agrekreklamoka, ta ipasakmalkanto laengen iti buaya. Saan a, Pangulo. Saanak met nga agrekreklamo. Kalpasan a makainanatayo, ituloytayo manen ti magna. Agingga nga adda makitatayo a babbalay, ta amangan no masarakantayo ni Baket Singban. Wen, Pangulo! Pangulo, adda lakay dita igid. Agin-inana siguro, ta adda met nareppet a kayo iti abayna. Amangan no binagkatna dayta. Agdamagka kenkuana. Wen, Pangulo. Siakon ti umasideg kenkuana. Tata, adda kadi naisar-o nga baket ditoy lugaryo? Ha? Baket? Wen, Tata. Baket. Singban ti naganna. Sapsapulenmi. Ay, awan met. Awan ti nakitkitak a baket. Agurayka. Mailasinka. Sikan sa met diay lakay a nagdamaganmi idi, iti dalan a mapan idiay Sinamar. Ay, wen nga agpayso. Malagipko ti panagsaritam. Adda kadi nakitam a baket ditoy adayo? Sapsapulenmi ngamin. Ania kadi ti naganna? Ni Baket Singban. Singban gayam ti naganna. Ngem, awan met ti nakitkitak, barok. Apay kadi a sapsapulenyo? Basta, sapsapulenmi. Pasensiakan, barok. Ngem awan met ti baket a adayo ditoy. Awan ti nakitkitak. Sige ngarud, Tata. Inka magdamag iti sabali. Sige, barok. Ania itayen ti naganmo? Siak ni Akliw. Akliw gayam ti naganmo. Ket diay maysa ngay a nakabannikes a kaduam, ania ti naganna? Isu ti pangulomi, ni Pangulo Kuliko. Ket dagiti kakaduayo ngay, adda pay igamda? Dagita dagiti mannakigubatmi, Tata. Ah, kasta kadi. Ania kadi ti basol ti baket a sapsapulenyo? Impanawna ngamin ti bangkay ni Gunday, ti asawa ni Pangulo Kuliko. Bangkay? Gunday? Wen, bangkay ni Gunday. Ah, kasta gayam. Ala, inkay agdamag kadagiti dadduma, barok. Ta bareng nakitkitada dayta a baket. Ania ti